Estoy revisando una refrigeradora GE. Al conectarlo hace ruido la válvula del agua. Yo pensé que era un ruido con el compresor o un ruido con el ventilador del condensador, pero ya me di cuenta que es el ruido de la válvula del agua. Al desconectarlo ya no hace ruido. Aquí lo tengo desconectado. Ya no hizo ruido. Entonces el problema va a ser la válvula del agua que está mal. No es nada con el compresor, tampoco nada con el ventilador. Ya revisé la computadora y todo está bien. Para solucionar este problema tengo que cambiarle la válvula del agua.